हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एनपीएस यूटोपिया। कैसे हो आप लोग? और आज लेके मैं आई हूँ एक इंटरेस्टिंग टॉपिक, बट उससे पहले एक रिक्वेस्ट है आप सबके लिए कि ये कोरोना वायरस की जो सेकंड फेज अभी आई है, विच इज इम्पैक्टिंग ह्यूज नंबर ऑफ पीपल ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड, so let's contribute from our end by wearing mask, by staying at home as much as we can, and being safe, being healthy. If we are healthy, then we can actually create a healthy and safe environment for all our loved ones, for everybody across the world. Let's begin with the topic of today. और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी recent purchases from Nykaa, जो कि मैंने place किए थे in their Nykaa Holy Sale that was running in the last week of March. So I had placed my order on 27th of March and I received it the very next day. I was totally amazed and happy. I'm going to share the Nykaa haul with you all. So let's get started. This is the box that I have received from them and the packaging was too good. Recently I have noticed कि उन्होंने जो भी उनकी bubble wrapping होती थी, वो सारी चीजें प्लास्टिक की जितनी भी यूजेज होती थी, instead of the bubble wrap, instead of the plastic, they have started using such wrappers जो कि काफी environment friendly है। and उनकी पैकेजिंग में अब काफी improvement आई है and yeah, I'm seeing a good change. So good job Nykaa. And moving on with the haul, I have just kept the invoice with me so that I can quickly tell you the sale price जो मैंने pay किए हैं while ordering these stuff. Thing that I'm going to show you is this one again. Yeah, my constant purchase. और वो भी क्यों ना, क्योंकि ये है ही इतनी amazing चीज. I have totally stopped using foundation these days, so enjoying using any concealer as my base. Nykaa Holy Sale had 20% off on this range and Age Rewind Concealer. This time I have ordered in the shade Neutralizer. This is in the shade Neutralizer and the shade number is 150. Highlight your under eyes whenever you're creating some smoky look or some intense eye makeup जो होती है, वो अगर आप use कर रहे हो, then yes, you would need a lighter shade concealer to highlight these areas, this area. That is why I have ordered this lighter shade for me and the shade name is Neutralizer. So the MRP is 620 but I had to pay 434 rupees. Next, moving on from the same family, Maybelline, मैंने एक और concealer order किया था and this is their Maybelline की Fit Me Concealer, a very cult product in the shade medium 25 and this costed me 356 rupees in the sale but the MRP 475 checking from the invoice. Moving on, पहले हम अपनी eye category ही finish करते हैं because I'm a big sucker of eye makeup. So moving on, what do we have next? This is from Swiss Beauty, a very affordable one. This tiny bottle of liquid eyeshadow and a long-lasting metallic liquid eyeliner. The shade 06 Molten Midnight, and yeah, this is a gunmetal shade. Let me show that to you. Ta-da! Of love metallic eyes. See, आज भी मैंने metallic eyes ही wear किया है. The MRP of this Swiss Beauty metallic liquid eyeliner is 199 but I had to pay 189 rupees. इसमें डिस्काउंट थोड़ा कम था. The family of Maybelline and yeah, मस्कारा. हम अपने मस्कारा कैसे भूल सकते थे. मैंने इससे पहले उनकी हाइपर कर्ल रेंज की मस्कारा यूज नहीं की है, अभी तक यूज नहीं की है. I have always used Maybelline की मस्काराज but I've never used their hyper curl one. Yeah, this time I have ordered their hyper curl one. This is their waterproof version. इसकी washable range भी होती है, this waterproof range. तो ये है the MRP. Let me check the MRP quickly. The MRP of this waterproof hyper curl mascara is 335 and the sale price 235 रुपीज में मैंने ये हाइपर कर्ल की मस्कारा वाटरप्रूफ वर्जन की ऑर्डर की है. इस प्रोडक्ट के पीछे एक छोटी सी सैड स्टोरी ये है that already had this one but in the month of November when I went to my in-laws place Chhat Puja mein, that time I had misplaced this somewhere. I don't know where I lost this product and since then I was eyeing on this to buy it in some good sale. सेल में तो आई थी but मुझे कभी मेरी शेड मिली नहीं. So finally in this holy sale I grabbed it like मुझे ये कब से चाहिए थी. And yeah, this beauty back in my vanity. I miss this so badly. So I'm in the shade 25 and this is their Maybelline Fit Me Loose Powder. I mean, I can talk about this
for on, and this suits me so well. I'm a huge fan of this particular loose powder. और मेरे पास मेरी वैनिटी से ये कहीं खो गई थी एंड फाइनली आई हैव इट बैक प्राइस्ड एट 695 rupees, बट द सेल प्राइस आई हैड पेड इज 521. 20% डिस्काउंट पे ये मैंने लिया था. ऑन टू द लास्ट टू प्रोडक्ट जो है सेम रेंज की फ्रॉम द सेम ब्रांड, फ्रॉम द ब्रांड निकाकी न्यू यॉर्क, एंड आई हैव grabbed it in 50% discount in the sale, and these are originally priced at 599 rupees, but I had to pay 299 rupees. 50% डिस्काउंट पे थी ये दोनों ही. So appealing to my eyes कि मैं रोक नहीं पाई खुद को ये दोनों ही ऑर्डर करने से. Let's talk about the first one that says कि जो first of all the packaging is so cute. कलर पैलेट है जो इसकी कलर थीम थी वो मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगी थी. So here is the quick close up look. ब्यूटीफुल शेड्स, ये सारे ही शेड्स काफी अच्छे मुझे लगे. पर्टिकुलरली मैंने इस पिंक शेड के लिए, इन दोनों पिंक शेड के लिए मैंने इसे लिया बिकॉज टू क्रिएट समथिंग फंकी विद द पिंक क्रोमेटिक लुक होती है, राइट. आई वांटेड टू क्रिएट दैट. मैंने ये वाली पैलेट पे इन्वेस्टमेंट की है एंड या आई गेस आई एम नॉट गोइंग टू रिग्रेट द इन्वेस्टमेंट. नेक्स्ट वन, द नेम सेज sugar and plum. So yeah, again this was priced at 600 and I had to pay 299 rupees. And let's open this and see. So this is offering all the mauvish जो भी palette होती है mauve color की. So it's going to work like whenever you are planning to create some fall वाली जो look होती है, any plum sort of look if you are going for, then this palette will be your savior. I guess so. I'm hoping so. तो I am going to try all these palettes and I'll let you know कि कैसे इसने मेरी eyes पे काम किया है and how is the color payoff, what is the durability and all. If you want to see then do let me know in the comment section below ताकि आगे की videos मैं plan कर सकूँ based on your inputs. These were the 7 products that I have ordered from Nykaa की holy sale and I quite liked them. Entire 7 products, overall what I had to pay was 124 rupees. तो 2324 रुपये मुझे पे करने पड़े फॉर दी 7 प्रोडक्ट्स. एंड गाइस दिस इज नॉट एट ऑल स्पॉन्सर्ड वीडियो. नहीं, मैं जस्ट एक बिगिनर हूँ. नोबडी इज स्पॉन्सरिंग मी, आई एम स्पॉन्सरिंग माई सेल्फ. तो मेरे ही पैसे इसमें लगे हैं एंड आई एम जस्ट गिविंग यू माई ऑनेस्ट ओपिनियन ऑल दीज आइटम्स, क्योंकि ये मैंने अपने पैसे से परचेज किए हैं और इसे मैं अपनी ही फेस पे लगाती हूँ. जो भी चीज़ मेरे को पसंद आती है 100% मैं उसी के बारे में बात करती हूँ अपनी चैनल पे. So if you want to see more honest reviews from my end, then do subscribe to my channel and stay connected with me. My Instagram handle is NPS Utopia. मैं Facebook पे आपको मिल जाऊंगी with the same name NPS Utopia, and yeah, my name is Nidhi Sharma. I will see you very soon right here on this channel NPS Utopia. Till then, take care, stay safe, stay healthy, feel beautiful. Bye.